monitor. Kita pulang. Dan di depan kita malam sudah tiba, dan ini kita persiapan untuk melanjutkan perjalanan. Gelap temun aja. Dan udara mulai sangat dingin. Oke, siap ya. Bismillahirrahmanirrahim. Habis maghrib kita rencananya mau kencar di sana nanti duluan. Oke. Kita pakai AT, tujuannya biar posisinya teman-teman ada di mana ya guys ya. Coba tes Bawah. tes masuk ya. Tes. Oke, masuk. Nah, masuk. Lihat jam. Jam berapa? Jammu. Ya kan? Ya kurang lebih sekitar 20 menit. Nanti ganti. Ganti apa? Oke. Ganti menyusul untuk si Dana. 20 menit ya? 20 menit ya. Oke. Dana. 20 menit ganti ya. Oke. Oke. Sekarang jalannya jam. Bismillahirrahmanirrahim. Oke teman-teman, jadi kita nanjak ke atas dulu aja. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, ternyata agak sulit juga ya, karena aku megang kamera sama megang ini. Aku ngambil jalur enak ya. Bentar Cah, tak prepare saya. Oke teman-teman, jadi ini sudah di dada aku, dan coba kita cek dulu ya untuk gambar. Oh aman. Aku tuh memang gak ada pengalaman naik gunung, dan ini pun baru pertama kali aku naik gunung. Semakin tinggi, semakin dingin. Ya Allah. Bismillah. Ini baru berjalan beberapa langkah, tapi aku sudah rasain pengap, guys. Ya Allah.
Ini masih tinggi ke atas dan ke bawah sudah nggak kelihatan ya. Say guys. Masya Allah. Kula nuwun wah. Kula nyebut gawe. Aku istirahat dulu, ambil nafas, dulu. Monitor. Ini ada jalur ya, kanan dan lurus. Gimana, Mas? Ini tinggal lurus aja kan? Ya, tinggal saja. Oke. Pos 1. Aku wis pos 1. Aku wis pos 1. Gimana, Mas? Dari pos 1 yuk. Iya di pos 1. Aku tunggu sini. Oke. Pos 1. Sampai di pos 1 ya temen ya. Nasimu dingin ya. Nasimu. Berarti abis ini langsung pos 2 ya? Hah? Langsung pos 2 ya? Iya. Oke, aku duluan ya. Iya. Gak ada yang ketinggalan. Aman. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Nah, ini aku udah lumayan enakan, guys. Hah? Sampai ke pos 2. Istirahat sono. Ya.
Oke. Yo. Oke, teman-teman. Bawaanku sudah lumayan enak. Sudah tinggal ngerekam tok. Saya ngap. Ya Allah. Waduh, ada jalur 2. Lumayan nanjak lagi. Ya Allah, kuatkan hamba ya Allah. Bagian sini sudah dingin. Satu ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kula nuwun, Mbah.
So guys, aku istirahat dulu. Dadaku debar. Ini kalau hujan lumayan ekstrim. Mulut aku keluar asap. Masya Allah. Wah, bentar lagi pos 2. Saya guys, istirahat sih. Depan tuh udah pos 2. Sudah pos 2. Pos berapa, Man? Pos 2. Oke. Ternyata belum pas 2. Monggo. Pos 2 masih jauh, Mas? Pos 2 lumayan. Oh, Lumayan sih. Kalau pos 1 lumayan. lumayan juga. Ini mau naik. Oh, Maghrib. nggih. Sendiri. Bertiga. Bertiga di belakang. Heeh. I will. Masih bertiga? Berdua ini. Berdua. Wah, mantap. Berarti pos 2 masih jalan? Masih lumayan sih, Mas. Lumayan ya? Iya, Mas. Wah, mantap. Ya, Mas. Yuk, semangat. Izin, Mas. Nggih, Enggak bisa terkilir. kegilir. Walah, hati-hati, Mas. Nah, itu. Kemarin ini waktu naik ke Seleo ini turun terkilir. Wah, astaga. Kalian. Terus sama naik gunung ini baru ini terkilir. Hati-hati, Mas. Oke, teman-teman. Jadi aku udah istirahat dan waktunya nanjak lagi, guys. Wah, ini kemana nih? Kira apa ke kanan nih?
Saya guys, ternyata aku belum sampai atas. Wah. Ternyata belum pos 2. Saya guys, aku harus banyak istirahat. Soalnya bawaanku oke guys. Baterai juga lowbat, tak cas dulu ya, dan nanti aku coba untuk menuju pos 2 untuk melanjutkan. Oke. Alright teman-teman, jadi alhamdulillah rabbil alamin, sekarang aku sudah berada di pos 2 ya, pos 2 dari Gunung Hau. Nah, di sini ada tulisan pos Brakseng. Ya, ini dia. Dan ini first time, pertama kali pengalaman hidupku naik gunung bersama Cabolang. Dan jujur aku juga nggak ada pengalaman apapun untuk naik gunung. Dan yang aku pegang cuman sopan santun, tata krama, wis itu aja guys. Namanya alam, kita nggak tahu itu. Nah, di belakang kita juga sudah ada Mas Iki kayaknya nih. Ya, Cabolang paling belakang. Wow, seperti ini ternyata pos 2 guys. Gokil. Nah, untuk pas 2 ini belum boleh untuk masang tenda camping. Namun di pos 3 ya, di pos 3 baru boleh guys. Gokil. Pos 3. Jadi kita sudah sampai di pos 3 ya teman-teman. Kalau mau isi air bisa aqua atau apa. Oke. Bisa lah, nggak apa-apa. Kita pasang tenda dulu aja.
Oke teman-teman, jadi alhamdulillahirobbilalamin. Sekarang aku sudah berada di tenda ya. Di pos 3 sudah masang tenda dan ya seperti ini tendanya. Gue sedih sih teman-teman. Rencananya tenda ini aku benerin buat apa ya, supaya menghargai orang memberi yang sudah memberi gitu. Tapi pas gue benerin ternyata malah blesek kayak gini. Agak kecewa sih. Entahlah bagaimana gini. Iki aja nggak bisa berkata-kata loh, sumpah. Yang penting kita agak terbantu. Ada terbantu ya. Tapi alhamdulillah sih. Ini padahal dingin banget sih, sumpah. Jujur, dingin nggak? Dingin sumpah. Banget. Semoga aja sih, aku berharap ya ini tenda nggak ambruk. Soalnya ini pasti kalau kena angin besar nih goyang-goyang guys, sumpah. Iya, ini kan soalnya. Bismillahirrahmanirrahim aja lah. Sumpah gokil. Ini bukan explore, ini bukan apa, ini naik gunung tergokil. Aduh. Nah guys, jadi di sini aku berdua sama Iki. Jadi memang kita ngambil tenda ini waktu kita langsung berangkat ya Ki. Iya. Jadi ngambil tenda berangkat, belum sempat dicek gitu. Tapi ya udahlah, kita juga nggak bisa menyalahkan tokonya. Jadi ya sudahlah, seperti ini jadinya guys. Nanti tak coba cari tiangnya lagi aja, entah itu online ataupun apa, karena tenda ini tuh limited Ki. Langka. Ya? Oh, makanya gua mau apa, simpen tuh. Ini Ray apa Iker? Ray Ray. yang waktu itu beli Ray rame-rame. Gak pernah lihat aku ini. Nggak ada lagi nih, ini satu-satunya. Ini sebenarnya semi keluarga ini, soalnya bisa 6 sampai 5 orang itu. Dan aku beli tenda ini memang karena waktu itu kan kapasitas tas aku ake kan barang-barang, jadi buat itu guys. Paling nanti aku cari tiang-tiang yang benarnya lah. Agak kecewa. Wow, gokil teman-teman. Ini kabutnya sangat lebat. Nggak tahu tinggal berapa kilo. Tadi untuk udah 1 jam ya perjalanan dari bawah.